דעם יום פון י' א' ניסן וואס איז די יום הולדת פון רעבן, שרייבט די רבי אזוי, ביום ההולדת על האדם להתבודד ולהעלות זכרונותיו ולהתבונן בהם, הצריכים תיקון ותשובה ישוב ויתקנם. איז דער רבי זאגט ווי מען דארף פראווען יום הולדת, אז עס איז א טאג פון חשבון הנפש, וואס דערפאר דארף זיין על האדם להתבודד, זיין אריינגעטאן אין זיך, מתבונן זיין אויף וואס טוט זיך מיט אים, און דאס וואס ער דארף מתקן זיין, זאל ער טון תשובה און מתקן זיין. מען דערמאנט שבת. אז יום הולדת פון א רבי, אלע חסידים וואס זענען פארבונדען מיטן רעבן, איז אזוי ווי זייער יום הולדת. ס'איז בפשטות הנשיא הוא הכל ווי רש"י ברענגט אראפ, און שטייט אין אלע חסידישע ספרים אז א רבי איז א נשמה כללית וואס זיינע חסידים זענען אזוי ווי אן אופן פון זיין נשמה, בשעת עס ווערט א התחדשות אין זיין נשמה, טוט זיך בדרך ממילא פון אלע נשמות וואס זענען אן אופן פון זיין נשמה. אז מען רעדט שוין אז היינט איז י' א' ניסן די יום הולדת פון רעבן, נו חזל זאגן מי שיש בו יראת שמים דבריו נשמעים, איז אויב דברים זענען ניט נשמעים איז פשוט א סימן אז ס'פעלט אין אייגענע יראת שמים. על כל פנים ווי דערמאנט שבת אז בכלל איז באוואוסט די תקנה פון פריערדיגע רעבן אז נאכן דאווענען זאל מען זאגן די שיר תהלים ווי עס איז פאנאנדערגעטיילט לימי החדש, אבער די פריערדיגע רבי האט אויכעט דערמאנט נאך א מנהג, ער האט געשריבן א בריוו דאס איז געדרוקט אין די קובץ מכתבים פון תהלים אז יעדער איינער ער זאגט ס'איז א קבלה ביזן בעל שם טוב אז יעדער איינער זאל זאגן די קאפיטל תהלים לויט די מספר שנותיו, דאס הייסט אויב א מענטש איז למשל צוואנציג יאר אלט זאגט ער קאפיטל כ"א, וואס ס'איז אינטערעסאנט אז מ'האט געפונען, ס'איז געדרוקט שוין, א מאמר פון אלטן רעבן, ס'איז דא א ביכל מאמרים פון אלטן רעבן וואס הייסט מאמרים הקצרים, קורצע מאמרים, איז דארטן געדרוקט א מאמר וואס הייבט זיך אן דוד מלך ישראל חי וקיים, די מאמר איז אינגאנצן עטליכע שורות, אין דעם מאמר שטייט אז ס'איז מקובל אז מ'דארף זאגן, יעדער איינער דארף זאגן א קאפיטל די מזמור תהלים לויט מספר שנותיו. פשוט איז ביי חסידים וויבאלד מצד זייער התקשרות צום רעבן איז די מנהג פון חסידים אז אחוץ די מזמור די אייגענע מזמור לויט מספר שנותיו די אייגענע קאפיטל תהלים פאר דערויף זאגט מען די קאפיטל פון רעבן, וואס דער מנהג האט דער רבי דערמאנט אין די פארברענגען פון י' שבט תשי"א, די ערשטע יארצייט פון פריערדיגע רעבן, וואס ער האט דעמאלט גערעדט זייער שטארק במשך די פארברענגען ווי מען דארף זיך פארשטארקען אין די התקשרות מיטן רעבן, האט ער דערמאנט אז מען דארף אז כאטש עס איז נאך די הסתלקות דארף מען ממשיך זיין זאגן דעם רעבנ'ס קאפיטל. און ער האט געזאגט אז מען דארף עס זאגן ביז די רבינ'ס נעקסטע יום הולדת, ער האט זיך אויסגעדריקט, נעקסטע יום הולדת וועט די רבי עלטער ווערן מיט א יאר, און די רבי דערציילט א מעשה בפועל, מען ווייסט דער ענין פון חוגג זיין יום הולדת ביי די רביים איז געווען א גרויסע זאך, געפינט ביי רבי נשמתו ביי די רבי רש"ב. אז אין טאג פון זיין יום הולדת פלעגט ער זאגן מאמרים אויפן קאפיטל זיינע, און ווי ס'איז געדרוקט אין ספר המאמרים תר"פ. די לעצטע יאר בחיים חיותו בעלמא דין איז כ' חשוון זיין יום הולדת, וואס דעמאלט האט ער אנגעהויבן געזאגט קאפיטל ס', איז געדרוקט אין ספר מאמרים תר"פ אלע מאמרים אויפן קאפיטל קאפיטל ס'. איז די רבי האט י' שבט דערציילט אז אין תש"ד צו תש"ה איך געדענק נישט ווען, ס'איז דא א כתב יד קודש פון פריערדיגע רעבן וואס ער דערציילט ווי ב' ניסן האט זיך זיין טאטע האט זיך צוזאם אדער כ' חשוון כ'געדענק נישט וועלכע וועלכע טאג זיין טאטע דאכט זיך מיר כ' חשוון די טאטע האט זיך צו אים באוויזען אין א חלום און ער האט געזאגט א מאמר אויפן נייעם קאפיטל. איז בקיצור נמרץ במילא איז אזוי ווי די מנהג אין אלע חבד שולן אז איידער מען זאגט די קאפיטל די שיר תהלים חדשי הייבט מען אן מיט זאגן דעם רבינ'ס קאפיטל. אז ווי דאס איז ווי די היום יום איז מדגיש די התקשרות פון חסידים צום רעבן, האב איך פונקט געזען נעכטן ביינאכט א העתקה פון א בריוו פון רעבן וואס דער רבי האט געשריבן צו א איד וועגן זיין ווען עס בקשר צו זיין יום הולדת, איז דא שרייבט ער אין בריוו, ס'איז דא איך האב געזען א קאפי פון די כתב יד קודש, דער רבי האט עס צוגעשריבן כתב יד קדשו, דער רבי האט געשריבן יתבודד ויעלה על זכרנו, דאס איז געווען אין די ערשטע יארן נאך די הסתלקות פון פריערדיגן רבי, שרייבט ער דעם חסיד ויעלה על זכרנו, איינע פון די יחידות'ן וואס ער האט געהאט מיטן רעבן איז בפשטות להעלות זכרונותיו מיינט ער זאל מעלה זיין זיכרון אלע מחשבות אלע זאכן וואס וואס ער האט געטון בעבר כדי ער זאל קענען תשובה טון אויף זיי, אבער דא שרייבט דער רבי להעלות זכרונותיו, דער רבי שרייבט אים וואס מיינט מעלה זיין זכרונות, ער זאל זיך דערמאנען אויף א יחידות וואס ער האט געהאט מיטן רעבן, איינע פון די יחידות'ן זיינע. דאס הייסט להעלות זכרונותיו מיינט דערמאנען זיך די התקשרות פון חסיד מיטן רעבן. עד כאן.